Kiamate heyemo korwa hase kinyoro kyobokimo igo giesokire na kurukubori gochia sabara ebe kaunti nyamira kwene kibuna ngo esokibare haso kubasira kubwatikana no muroire wenkeyo hoyoganeire obo bwenia ukwana chingege cho ni gobatere na humuroiro yeho ibo igobono ogotarira egwicha igobono hagendete gwitira makongo kubwatikana no kubunenka omugonga sibono barukubori gochia sundu bwensi wesoki aso kwene kibuna ngobakonyare. Nche na wete koru ekware nkale sana na umiete 2019 na wete koru ekware ya Mombasa ngajanga banka bwena anarogi ngaso korande gashese njokorigira bana bamwa bararabonse ande kumbe gaje kaba ego tinime sigena kaboko iri na chagite ne chinyimbo buna nende na umiete ngajanga tika chinyimbo ande ngabanga so akoburi mesigo ebibyoko boyi byachu wakali baka nganda ngakora spinal surgery n'echuma mbekero omugongo mugambi onde bwenzi pi inyamira bali more mwenzi pi karanje akiankonye nje ntagete umugambi onde bwenzi pi oli okoigu ankonye njambe kire ntase nkaranste iga botinga sino mwalete uri chana ande nabate timbu ya mono sana nje ninsomete no tato maremu nansomete igo bono nchigendo kero kingo saba bagambi bonsi pi chebangi kyasi bakongaranzi ganyora singaranzi nyore no nyinkoni no ibitamutamu kugicha mbwate stock enkora yane yateremiro mugakona arwarite tuguchukurwana na chinsemo chonsi yasinya era ngutikira abana sikundindira achikotori chae tonyore na nubusi tema kurwana no ni school fees isinyapi arubanja mutokonya sama bya Yesu uyare kopabya oyo no mwana omumurumi ntore nsaiga urwarira matuka mange no borema obeiro koremara matuka mange na kare marete mumurumu abaga siralitangani na Isaka bwati mumurumu aboyo twatinde getegoro omwana oyo gabwata omuchando monene gabwata omwana ore skuru omwana ori nkorora amenyete isiko kera rituko chibesa chikubura kogendera skuru bono gaki asoma oyo bwogwanja abarai bari mokorigichikura gaki tokonye ase family eye gaki ne omwana ori neranyare koba gakonyora amasomo aye egera anyore kende kerache komokonya mambia rero na ikire kenyoro kyabo kimo kere Onyamatuta ward nanyorete report una asomo chioyo akogorgu Dickson mocheje onduko nale malete tari kunyagosoka no kuri nyumba randa tomwa abo arwale gekigetambe bagatumika chibesa chinge sana lakini rende gaika nyasaka moira on Friday na lya netu kugaiga una umuroji no na malikale nsa ebigenga mbira ali mabuya igolende ngafiri osengatwara amabera manene sana nkaratigande tero mungwano yegwiricha erinde nere naiwe tari kunonya nyumba no yagosoka korano na so mugaso ugo bere gakorwara muiso korano na mauka ya bimbete no na magora bimbete tari kunya ko soka erebwika kurusiko konya ko bugurigwa